Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нимысьтыз саклык автобусъёслы. Элькунысь сюрес полиция трос калыкез нуллыны чаклам автотранспортэз эскеронъя ужрад ялӥз. Арня ӵоже ГИБДД-ысь ӧнерчиос ёросъёстӥ но каръёстӥ ветлӥсь автобусъёсты чаклалоз. Туэ кык толэзь ӵоже гинэ автобусъёсын герӟаськем куать шуккиськон учыр пусъемын. Кык адями быриз, куатез сӧсыр луиз. Куд-ог школаосын али каникулъёс кутскизы. Тросэз быдэс классъёсын пӧртэм экскурсиосы ветлыны чаклало. Та ласянь автобусъёслэсь кышкыттэмлыксэс эскерыны бадӟым саклык висъяське. Сюрес полиция кулэ луись ужкагазъёсты но транспортлэсь ӟечлыксэ, кузь сюрес вылэ потыны дасьлыксэ чакла. Элькунамы быдэс Россиын сямен йылпумъясько ужбергатӥсьёс понна радъям лыдъян-гожъян ужъёс. Берпуметӥез таӵе ужрад 2011-тӥ арын ортчиз. Та эскеронэ нимаз ужбергатӥсьёс, фермер возёсэн кивалтӥсьёс но пичи организациос пырисько, ивортэ Удмуртстат. Та дыре шаерамы 65 сюрс пала сыӵе ужбергатӥсьёс. Лыдъясько ке, переписе 20 процентэз гинэ пыриськиз ай. Юанъёс секытэсь ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Соос герӟаськемын радъяськись ужъёсын, ваньбурен но уже интыям адямиосын. Ивортонэз статистика ёзэтъёсы озьы ик почта яке интернет пыр келяны луэ. Та амалэз кутӥсь ужбергатӥсьёслэн лыдзы йылэ. Переписьлэн йылпумъянъёсызъя кун та удысэ юрттэт висъяны быгатоз. Ужрадлэсь палэнтӥськемъёс понна 10 сюрсысен 80 сюрс манетозь штраф чакламын. Удмуртия йӧлэн вузкаронъя интервенциос ортчытъяны быръем улосъёс пӧлы шедиз. Россиысь гурт возёсъя министерство сыӵе ӵектосъя вузкарон ужрадъёслы дасяськем улсын кӧс йӧллы но нӧкы вӧйлы тужгес пичи дунъёс юнматӥз. НАПС-э быдтэм кӧс йӧллэн дуныз тоннаез понна 195 сюрс манет, напезлэн 238 сюрс манет но нӧкы вӧйлэн 308 сюрс манет юнматэмын. Вераны кулэ, йӧлъя интервенция — со йӧл продукциез кунэн уката тросэн басьтон. Сыӵе ужрад юрттэ дунъёсты возьыны. Ӵектос ужаны кутскоз пӧсьтолэзе ини. Со Россиысь укмыс тужгес но трос йӧл поттӥсь улосъёсын пыӵатӥськоз. Удмуртиын кутскиз пӧйшуръёс пӧлын урмон висёнэз алонъя вакцинация. Со ужъёслы вуиз 200 сюрс доза вакцина. Урмон висёнэн югдур шаерамы урод луиз. Ӧнерчиос валэкто: берло аръёсы асьме доры ӧз вуы вакцина. Шаркан ёросын югдур огсыр возиське. Та нуналъёсы ветслужбаысь ӧнерчиос вакцинаез нюлэсъёсы, гурт котыртӥ, жуг-жаг куян интыостӥ тырыло. Светлана Добрякова азьланьтоз. Шаркан ёросысь ветслужбаысь ӧнерчиос нош сике потӥзы. Тулыс урмон висёнэн нюръяськон ужъёсты быдэстыны ӵапак вакытэз. Та брикетын пӧнэмын капсула вакцинаен. Ёросэ вуиз урмон висёнлэсь вакцина. Куинь ар возьмазы сое. Кулэяськонлэсь ӧжыт ке но, вакциналэн пайдаез туж шӧдӥське. Ёросын берло арзэ урмон пусъемын ӧвӧл. Таиз вакцинация но азьпала аръёсы югдурез чакласа возьыны юрттоз. Кык пол арлы, тулыс но сӥзьыл, охотникъёсын ӵош ми ветлӥськом нюлэсъёстӥ. Учкиськом ӟичыослэсь пытьыоссэс. Собере кызъёс ултӥ но пытьы котыртӥ куштӥськом брикетикъёс вакцинаен. Одӥг иськемлы 25 брикетик куштоно. Висись пӧйшурлы со уз юртты, но таза ӟичыосты, енотъёсты висёнлэсь утёз. Шаркан ёросын урмонэн герӟаськем пӧртэм учыръёс вал ини. 2007-тӥ арын гуртэтӥ койык ветлӥз. Адямиос кытчы луэм пегӟылӥзы. Пӧйшурасьёс ыбоно луизы сое. Лабораторие эскеронъёс возьматӥзы: койык урмон висёнэн черламын. Берлоез учыр 2014-тӥ арын вал, ӟичы адямиез куртчылӥз. Нош ӵемысь соос гурт пудоез куртчыло. Лэсьтӥське, шуиськом, бадӟым уж по профилактике со висёнэз, озьы ведь. Но милям специалистъёс каждой деревняе мыныса но, даже вань сыӵе адямиос отказаться карисько, вакцинация лэсьтӥське хотя и бесплатно, даже гуртазы пырыса отказаться карисько пуктыны малы ке но сыӵе вакцина. Хотя со туж кулэ, гуртазы пиналъёссы но вань, пиналъёс шудо кочышен пунэн. Урмон висён котьку вал, но туала вакытэ гуртъёс котырын свалкаос трос луизы. Пӧйшуръёс соос котыре люкасько, гуртлы матэ вуо, шуэ Андрей Курбатов. Озьы урмон гурт пудо вылэ выже, адямилы но палаське. Нош со висёнэз туэ эмъяны уг луы, со быронэ вуттэ. Адями но черлам пӧйшур куртчылэм бере нырысетӥ часъёсаз ик эмъюрттэт уг ке басьты, улонысь кошкоз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкаре элькунысь арлыдоослэн огазеяськонъёссылэн азьветлӥсьёссы люкаськозы. Удмурт парламентлэн юртаз улосысь ветеранъёслэн кенешсылэн пленумез ортчоз. Вераськон сӥземын луоз атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонъя ужъёсты радъянлы но со бордын арлыдоослэн тыршемзылы. «Мынам Удмуртие» радиолэн эфираз ортчем вераськон бере Дэбес черкогуртын улӥсь аслыз уж шедьтӥз. Со гын сапег лэсьтыны кутскоз. Нырысетӥ группаысь инвалид Владимир Кельдибеков меӵак эфиръя студие лыктэм кунолы, Можга ёросысь фермерлы Галина Белозёровалы ыжгон курыса вазиськиз. Нылкышно Дэбесэ вуылӥз. Звонить карид ук мыным, мон со, Белозёрова Галина Васильевна, тани тӥ доры лыктӥ, ыжгон вайыса. Владимир Кельдибеков понна пумиськон витьымтэ шорысь луиз. «Мынам Удмуртие» радиое со уй-нунал кылзӥське, но со пыр верам куронэз тазьы ӝог быдэсмоз шуыса малпаны ик уг дӥсьты вал. Тани али ыжгон вайизы ке, табере туртско. Хотя бы чулки лэсьто, всё равно лэсьто. Потому что киосы ужало на, просто пӧсь вуын сое лэсьтоно. Воргорон огназ улэ, мылкыдыз вань пудо но вордыны, кышка узгес вормы шуыса, пыдъёсыз уг мыно. Соин ик кытчы ке ужаны интыяськон сярысь вераськыны уг луы. Программаос вань, конечно, но вакансиос, можно шуыны, трос ӧвӧл. Ну и тани кылем арын, если верано ке, 11 мурт трудоустроить каремын. Со куинь программаен, со кызьы на вакансии, по квоте на постоянное рабочее место и сыӵе ещё программа вань на временное трудоустройство. Секыт югдуре сюрем адямиослы юрттоно, сыӵе осконэн улэ Галина Белозёрова. «Мынам Удмуртие» радиоен вераськон бере со ыжгонзэ Шаркан ёросэ но нуыса сётӥз ини. Фермер Россиысь гурт нылкышноослэн огазеяськоназы пыре. Туннэ нуналлы шаерысьтымы чылкак огназ. Тросэз вазисько, кудӥзлы мар тани тазьы, и быгатэмъя, чтоб юрттэммы мед луоз шуиськом. В дальнейшем, тани кыкетӥ арзэ мон али взнос тыри, Москвае ветлӥ тани. Съезд как раз, это, фермеръёслэн ортче, соосын ӵош ик тоже, ваньмыз ӵош. И это, мед юрттэме быгатоз, дай бог, чтоб ужаме мед быгатоз на. Галина Белозёрова оске, матысь аръёсы уногес адями вӧзаз итӥськоз шуыса. Озьы огазеяськыса, гурт нылкышноос эшшо но тросгес ӟеч ужъёс лэсьтыны быгатозы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай-атайтэк кылем нылпиослы улон инты висъян понна Удмуртиын туэ 100 миллион манет висъяськоз. Элькун кивалтэт Россиысь дышетонъя но наукая министерствоен юнматыны чаклам тупанкыллэн ӵектосэзлы дурбасьтӥз. Со улсын элькунысь бюджетэ федерация 72 миллион манет келялоз, нош Удмуртия со борды 31 миллион манетсэ ватсалоз на. Дышетонъя но наукая министерстволэн ивортэмезъя, туэ со уксёлы анай-атайтэк кылем 95 нылпиослы улон инты висъямын луоз. Дышетон инъетлэн ӟечлыкез, логистикая выль ужъёс. Туннэ Ижкарысь 56-тӥ гимназиын та ужпумъёслы сӥзем семинар ортчоз. Ужрадэ вуозы элькунысь анай кылъя методика огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы, дышетӥсьёс. Семинар улсын ик сочинениосын «Мынам пичи шаере» конкурсын но дебаты шудонын вормисьёс понна фестиваль ортчоз. Бадӟым классъёсын дышетскисьёс но студентъёс мультфильмъёс кылдытонъя но анай кылэз азинтонэн герӟаськем мукет мастер-классъёсы пыриськозы. Архитектурая но этнография Лудорвай музей-заповедник понна таиз ар котырес. Кылдэмез дырысен 30 ар тырме. Туэ кӧня ке бадӟым ужрадъёссы та дырпуслы сӥземын. Одӥгез матысез куартолэзьлы чакламын. Музей юртъеръёс вӧзы бадӟым куала пуксёз. Инты висъямын ни, али куалаез усьтон ужрадлы дасясько. Отчы азьвыл сямен вӧсясьёсты ӧтьыны малпало. Вашкала калык осконъёслы сӥзем ужпумъёсъя вераськонъёс азьланьтӥськозы сӥзьыл но. Милям осконлы сӥземынгес даже луэ арлы, быдӟым куалаез но усьтӥськом. Нош 22-тӥ, 23-тӥ куарусёнэ бадӟым тоже калык куспо этнографический полевой симпозиум ортчоз. Со сӥземын опять ик калыкъёслэн осконъёссылы, но ми басьтӥмы тани Урал но Поволжье калык, Поволжье улосын улӥсь калыкъёсты. Нылпиослэн удмурт эктонъя «Чебеляй» студизылы 15 ар тырме. Котырес лыдпуслы сӥзьыса, «Чебеляй» студия бадӟым концерт радъяны чакла. Покчиэктӥсьёсты Брангурт песянайёс, «Айкай» театр ӟечкылалозы. Озьы ик Карелиысь эктонъя «Круга» нимо студия вуоз. «Чебеляй» студия Кузебай Герд нимо гимназиын кылдӥз. Ветло отчы пӧртэм арлыдъем нылпиос, оглом 40-лэсь ятыр. Пиналъёс вашкала удмурт но финн-угор калыкъёслэсь эктонъёссэс быдэсто. Чик удмурт эктонъёс ӧй адӟы вал. Ну, так гинэ, ачим ноку не пробовал, что да. Нош татчы лыктыса, ну, кема, конечно, мон выри эктыны, но туж-туж старался, тырши. Ну, али кытчы ке но выль танез пуктӥськом но, та капчи кошке ини. Ӵукна понна та ваньмыз. Выльысь пумиськомы туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ, чебер нунал.